Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа! Адырраҭара «Аспорт адунеи» иазыԥҵәаз аԥсшьара аамҭа хыркәшахеит. Шьҭарнахыс шәареи ҳареи Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ҳаибабалоит изхәаша. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Уажәы иаазыркьаҿны амчыбжь азы еиҳа иалкаахаз аспорт жәабжьқәа рахь џьаргьы иашәымган. Цәыббра 22 рзы Аҟәа ихацыркхеит Аиааира ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу асамбо азы жәларбжьаратәи атурнир. Аицлабра Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара иазкуп. Атурнир аартра иааит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, уи ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак аиҳабы Эльза Ҳагԥҳа, аҳәынҭқарратә спорт еилак ахаҭарнакцәа, асамбо афедерациа анапхгара. Атурнир рҽаладырхәит Аԥсны, Краснодар, Ростов, Адыгеи, Лугански жәлар республикақәа рҟынтә аспортсменцәа, иааидкыланы 300-ҩык асамбистцәа. Афедерациа дзиудо и самбо ҳәа иҳамоуп, Миша Чылмаз дҳавагылоуп, даара ибзианы еиҿкаауп, зхы алазырхәызгьы даара ирацәоуп. Иара абри атурнир мҩаԥаҳамгаргьы ҟалаӡом, 20 шықәса ҵуеит абри атурнир амҩаԥгара ҳаҿуижьҭеи. Сергеи Терновых ҳәа дҳаман, аспортсмен бзиа, абра Аҟәа ииз, Аҟәа иааӡаз, убригьы даан дыҟоуп, иахьа ихы ҳалаирхәит. Еиҿаҳкаақәо рацәоуп сынтәа атурнирқәа, аха 300-ҩык инеираҳаны макьана џьаргьы иҟаӡам. Атурнир хыркәшахоит ҳазҭоу амза 24 рзы. Аицлабра еиҿыркааит аҳәынҭқарратә спорттә еилаки Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак анапхгареи. Абокстә жәабжьқәа рахь. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр иазкны, цәыббра 22 рзы Аҟәа имҩаԥысит абокс азы иаарту атурнир. Аицлабра иалагаанӡа абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкола анапхгареи аспорт аветеранцәеи аспортсменцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Хочу вспомнить наших коллег, наших друзей, спортсменов, которые во время Отечественной войны сложили головы. Боксёры, борцы с нашей школы, я имею в виду школу, республиканскую детскую спортивную школу бокса, борьбы и тяжёлой атлетики. Такие, как боксёры, герой Абхазии Рудик Агрба, Алиас Ашуба, Астамур Ладария, Батал Герия, Виктор Гамисония, Владимир Анцупов. Память ихняя в сердцах у нас всегда остаётся. И всегда помним. Мы, однако же, ещё и проводим турнир памяти погибших боксёров, вспоминая их, вечная память. Сегодня 30-летие Победы, чтобы победы у нас были только на спортивных площадках. Атурнир аартрахь дааит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Ҳаҭыр зқәу аспорт азҟазацәа, ҳаҭыр зқәу атурнир иалахәу зегьы, еиҿызкааз аспортсменцәа, асасцәа, бзиала шәаабеит иахьатәи ҳтурнир ахь. Ишәыдысныҳәалар иааиуа Аиааира амш. Сынтәа иазгәаҳҭоит Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра, убри инамаданы иахьа шәыспорт азҟазара аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа, аиааира жәлар шәаԥхьаҟа, Аԥсназы шәҵеи лашахар. Аицлабра рҽаладырхәит 100-ҩык абоксиорцәа, уи Гагра, Гәдоуҭа араион, Гәылрыԥшь, Аҟәа рҟынтә акомандақәа. Аиааира згаз деилкаахоит ҳазҭоу амза 23 рзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра зхы ақәызҵаз аишьцәа Вадими Џьамбули Џьалагәуаа рыхьӡ анаунагӡатәреи, иара убасгьы Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара иазкны Тамшь имҩаԥысит анапылымпыл азы ахацәа рыбжьара ареспубликатә турнир. Аишьцәа рҭоурых, урҭ ирызкыз аусмҩаԥгатә ҳанҵамҭаҿы. Тамшь ақыҭа инхоз Нели Адлеиԥҳаи Владимир Џьалагәуеи зыԥсадгьыл абзиабара зыларааӡоз ԥшьҩык ахшара рааӡон. Иахьа ари аҩнаҭаҟны ҭынчроуп, аха аамҭак азы араҟа аԥсҭазаара еилашуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аналага ҩыџьа аишьцәа Вадими Џьамбули рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Ари аҩыза ахлымӡаах заҳаз аԥшәма ԥҳәыс Нели лҭаацәа ахьыҟоу лзымдыруа дықәхеит, лԥацәа аибашьра ианца аҩны инхаз тҟәаны иргоит аӷацәа. Сгәыла ԥҳәыс ҿылҭит, дыҳәҳәоит, Нели, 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 аа, сҳәоит, бара сыбжьы бмаҳаӡо, быбжьы мгааит ҳәа сықәҿылҭуеит. Бара исыхьи, сыбжьы мго, иҟалеи, авариак ҟалаз џьысшьеит, сҭаацәа зегьы адәахьы иҟандоу, бара иҟалеи, аибашьра ҟалеит лҳәеит, атанкқәа ицо быбжьы уаҳа блымҳа имаҳаӡо анылҳәа, Атанкқәа абаҟоу сҳәан, сыҩит, саргьы сыҩит, ҳҭыӡ атанкқәа ишҭагылоу Аҟәаҟа иаауеит. Сҭаацәа сцәыӡит, иахьыҟоу сыздырӡом, Аҟәа иҟаз Аҟәа инхеит. Ачымазаҩ зхы иамыхәоз санхәыԥҳа дсыман, иҟасҵара сзымдырит, ари са сдәықәлар, сабадәықәло, сыҩны кажьны, унхара, унҵыра иҟоуҵаз, 50 шықәса аарыхра иҟоуҵаз, кажьны ацара, мама, Асида, даара иӷәӷәоуп, даара ихьанҭоуп. Сыҟан ҩымзи бжаки. Схәыҷқәа рҭыӡшәа саҳаит, ари сыӡӷаб аӡәк далахан дыҟан, егьи уеизгьы ҭаацәаран хазы дыҟан. Сыҷкәын аӡәк ихабар саҳаит. Џьгьарда рҳәеит, дыҟоуп рҳәеит, быԥшәма даан рҳәеит. Ҳашцоз амҩанык ҳацәгьа рҳәеит. Иаҽны сеиқәхеит, сшақәхалакгьы аибашьра иналагеит, иналагылеит, ишеибашьуаз еибашьуан, аҩныҟа иааит, абџьар рҳәеит. Аҟамақәа ҳаман ҩба, аҟамақәа рыман ицеит, уахынла даҽынла изааиӡомызт, избанда ҳазланхоз зегь дара ракәын. Са сыҩны зблран иҟаз ауаа ракәзаарын сара гәыргаҩыс исымаз, сышьҭахь заҵәгьы инхо аанда ҳабжьаны. Сыҷкәын иҳәеит, Тҟәарчал сцоит, иҳәеит, ашахта аҟынтәи иааргоит аԥжәагақәа, иҳәеит, убрахь сцоит, иҳәеит, аха ан дануп, ухшара ахьыҟоу узымдыруа, уӡӷаб дахьыҟоу узымдыруа, уԥшәма дахьыҟоу узымдыруа, аҿаасҭала аԥсҭазаара соуит. Гамарџьоба ҳәа иаасыдгылан, иабаҟоу быхшара рҳәон. Сыхшара ыҟаӡам. Иабаҟоу? Аӡәы дычмазаҩуп, Москва дыҟоуп, бысҳәа ҳәа сарҳәеит агәылацәа ҳхы ҳахәарц азыҳәан. Аԥсуаа неиуан, аԥсуаа бымшәан рҳәеит, аҽыхәа ҳақәтәан ҳанааиуа, аҽыхәа ббар аԥсуаа ҳауп рҳәеит. Амиран ҳәа Быхәба дыԥсхьеит, идунеи иԥсаххьеит, убри дыҟоуп. Аха егьырҭ аауеит рҳәеит, ара иҳәеит, амхы ҭагал ҳәа сыркит. Амхы ҭга рҳәеит, абра иҳәеит, иҳазшьуа лартәаны ибымоуп ҳәа. Ацәгьа рҳәон амзар, сара рыбызшәа сҳәон ауп, срымшьыкәан сызланхаз амзар, сыршьуан сара усгьы. Ус сыԥшәма дааит. Иулакгьы уахык далҵит. Далҵын данаа, иҳақәлеит. Ҳбарҵаҟны ашә иадгылоуп, гәакьҳәа ахысра иалагеит, ҩыџьаны еицхысуеит. Шәдәылҵ рҳәеит, уи иани иаби акы ҳанрыжьуамызт, иазыбҭахузеи? Ҳдәылҵит, заложникцәас ҳаргеит, автомат шьхәала ирласны абныҟәҳәа, сыварақәа ԥырҵәо. Ҳнаргаз убра дҳахәеит Кәарацхелиа. Тамшьтәи арԥарцәа Вадими Џьамбулеи Мрагыларатәи афронт ажәыларақәа ирылахәын. Ҭеиҭыԥшлеи доуҳалеи иубарҭан дара гәымшәара злаз зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡоз ҵеицәан ишыҟаз. Леон иорден занашьоу Вадим Џьалагәуа 1993 1183 шықәсазы Лабра агаразы ажәылараан ӷәӷәала дырхәеит. Убраҟагьы иҿахҵәоит 33 шықәса ирҭагылаз аибашьҩы иԥсҭазаара. Имшәоз, афырхаҵа ҳазырҳәоз, аишьцәа гәакьақәа ахы инаркны аибашьра иҳаҭан. Ани аиҳабы нас аибашьра анцоз дыршьит, уигьы Лабра дыршьит. Сара Тҟәарчалантәи абџьарқәа сыманы сааит, убра вертолиот тәан. Снабженецшәа саан убыс ҩымш-хымш. Иаазгеит, ну, и ҷкәынак ус сеиҳәеит, уара, Џьалыгә Вадик дырхәит, иуаҳама иҳәан, снеин, акы аамеҭ астол дықәуп, Гәыргәлиа дихагылоуп. Снеин Гәыргәлиа ус иасҳәеит, иҟоу, Тәымшьтәиуп, уара. Датәума аурыс, агырҭ, операциа рзауҭо Тәымшьтәи дышԥаанужьи ҳәа, дхампо иаасцо иҳәеит, иҩныҵҟа зегь дҟәыбаса доуп, еиқәхо иӡам, операциа ҳалагаргьы, операциа ҳалагаанӡа дыԥсуеит, ашьа иӷралара иаҿуп, акы аамеҭ дыччны. Сааит Вадик иҿы, ус иасҳәеит, утәы лёгкое ранение умоу, ана ҩыџьа срочно операциа рзаартыроуп, иалгар, утәы иалагоит ҳәа иасҳәеит, снапы икуп. Снапы шикыз акәын, 10 минуҭ Вадик сужьот, Кампо иҳәеит, уара иаша сауҳәар уеиҳа сеиҳәеит, уаҳама. АКС ҭагьежьит, я же чувствую, иҳәеит, АКС сыӷра гьежьит. 10 минуҭ мӡаца снапы ирыӷәӷәо, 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 ну, наверное, видимо, ишьа зегьы ӷралазар акәхап, дыԥсит. Снапаҿы, снапаҿы дыԥсит. Аибашьраҿы зааҩы аасыварыжьхьаз, аха ани унапаҿыҵәҟьа унапы кны данаԥсуа, уи ҽакала игәнугон. Вадим иашьеиҵбы агәымшәаразы амедал занашьоу Џьамбул Катрани Дельфини ргәыԥқәа рҟны деибашьуан. Изныкымкәан ахәрақәагьы иоухьан, аха аибашьра дацәхьаҵуамызт. Мама, иҟоу бдыруеи, иҳәеит, аибашьра цоит, са сзаанҿасӡом, сашьагьы дыршьны саргьы ара сбыдтәалар ҟалаӡом, иҳәеит. Ашәаҟны, иҳәеит, ас сирбеит, абра ашәаҟны ашаха кнап ҳара, иҳәеит. Бшьапқәа аабыҵыԥхеит, абра бҽыбшьуеит, иҳәеит, бҽыбшьыр, иҳәеит, бызжуа ҟалоит, иҳәеит, бара, иҳәеит, быуаажәлар ыҟоуп, аибашьра ыҟоуп, аӡәгьы дбыдықәырмыжьӡац, иҳәеит, брыжуеит, иҳәан, дахьцаз дырхәит иӷәӷәаншәа. Маврик Чагәаа. Иҟоу жәбоит, иҳәеит, шәааи, иангьы иабгьы, иҳәеит, ан дыҟамхааит, убысҟантәи амшгьы дыԥысҟоит, иҳәеит, астол днықәҵаны, напала дыԥҟаны иалихит, аха имаҷымкәан иҟаз асколка, иаргьы деиқәирхеит убри. Аашықәса убри ила сыҷкәын иԥсы ҭан. Џьамбул дҭахоит жьҭаарамза 19 2011 шықәса рзы. Мама, иҳәеит, абра иалалеит ҳәа рҳәеит, иҳәеит, сааиуеит абыржәы, иҳәеит. Сааиаанӡа, иҳәеит, шьыбжьон амастерцәа ҳзықәгылан аҩны ақьаад кыдҵара иаҿын, абарҭгьы рхәы ҟаҵа, иҳәеит. Дахьцаз дышьны дсааргеит. 13 шықәса рыла ԥшь-кәыбак аҩны идәылызгаз аԥҳәыс сара уажә ибасҳәараны исылшои? Сан хәыԥҳа, ҩыџьа сыҷкәынцәа, сыԥшәма. Сышҭа сцәыӡит, сқыҭа сцәыӡит, сыуаажәлар сцәыӡит, сџьабаа ахы ҟасахадыруа зегьы сырцәыӡуп. Аԥсҭазаараҟны зегьы сырцәыӡуп. Снышәынҭрақәа абра иҟоуп, сыӡқәа аҭыԥ ыҟоуп, сқьаԥҭа ыҟоуп. Боик ҟаланы дымцакәа, даанаҳжьыргьы, уԥшыр ушьҭахьҟа ма увараҿы, ма уаԥхьа дгылоуп, иабжьаркны, ну, дунеихаан ашьҭахь игылоз уаа дамаз аҩыџьагьы. Аибашьра ҳаилгеит, егьит, нас абри Сахарный голова бой иаҟаз егьи абандитцәа бналеит рҳәан абра ҳааит, ахәытраҿы, ахәытра ҳаишьҭоуп абра, Феиза-қәа ахьынхо. Убра рыӡбахә ҳаҳаит, ҩыџьа агырцәа вооружённые иоуп ҳәа, акрыфара иаҿуп ҳәа. Ҳнеизар, уаантәи уа, уаантәи уа, уаантәи уа, Баргынџьаа рхәы ҳхалеит. 30 аҩы ауаа ҳаицын, ҳкарахеит, аха убри аара ҳкарахеит, ну, уаҳа цашьа ҳамамкәа. Уара, даҳзымԥшааит абри, абра даан, ну, дабацеи, Баргынџьаа рхәы дҭон, агьи, убра ҳахьааз, как раз аҩнаԥхьа ҳахьтәаз, хыхь дықәҵазаарын анаҭуан. Иҭҳазгәамҭаӡакәан Герхелиак доуп, Тимка ҳәа иаҳәо. Иаргьы, Тимкагьы, Герхелиа, иаргьы хыхь ихаԥалат ахысыбжь ҳаҳаит ҳанизар, дабо, дхысны диахсны дцахьеит, аригьы диахсит. Гәыгәлиагьы дырхәит. Иаразнак, ари дыҩнатәо, дыҩнатәама ҳаздырӡом, агранатгьы ҳаршәит. Иара иӡбахә ҳан, шәымшәан, сара угылаҿ соуп, шәымшәан, ишәыршәит. Агранат ҳаршәын, агранатгьы дҟәацит, егьи кошкала дыԥан дцахьазаап. Ҭааӡамыз иааҳҵоз иара ҳихәаԥшуазар, ихәда аҟынтә абас авена чны ашьа цот. Ау, ари, дым, ари ҳазнагӡом ҳҳәан, иаразнак даатәалаҳган, исгәалашәоит, иахьа еиԥш акамаз аанкылеит. Иаауаз первый акамаз аанкылан, дҭаҵаны, иҩызцәа ицны, Ҭамаз Бжьаниаҳа доуп, егьиуп, иҩызцәа ицны дыргеит абольница аҟынӡа. Сара аҩбатәи ихәыз сыман сцар акәхоит, ҩыџьаны ихәын, аҩыџьагьы машьынак аҿы узҭаҵаӡома, ашьа аамеит, иаауз бдыруама? Аиашьцәа Вадими Џьамбулеи Тамшь дара ахьынхоз амҩадуқәа руак рыхьӡ ахуп. Хашҭра рықәым аишьцәа Џьалагәуа, рыхьӡ наунагӡа Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Иахьа аишьцәа ран Аҟәа дынхоит, ҩыџьа раҳәшьцәа аҭаацәара иалоуп. Аишьцәа Џьалагәуа рыхьӡ анаунагӡатәреи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәареи ирызкны раԥхьаӡа акәны Тамшь еиҿкаан ахацәа рыбжьара анапылампыл асразы атурнир. Иҳәатәуп, Вадими Џьамбулеи Џьалагәуа анапылампыл асразы араион еизго акоманда аилазаара иаланы ишыхәмаруаз. Итрадициамхаргьы араион аҟны традициас иҟалоит иара абри араион аҟны. Ҳара сынтәа нас аподдержка раҳҭеит, ҳхы алаҳархәит аспорт комитет аа. Ҳаԥхьаҟа, сгәы иаанагоит, араион нас календар аҿы ианылоит ҳәа, нас абас имҩаԥырҳгаларц азыҳәан. Атурнир иалахәын зынӡа ԥшь-командак: Очамчыра, Спартак, Аҟәа, иара убасгьы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аусбарҭа команда Динамо. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан аикәшаратә системала. Акомандақәа зегьы азҿлымҳареи аиҩызареи ахәмарра ԥшӡеи аадырԥшит. Аицлабра аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Динамо, аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи Спартак. Атурнир иаҭааит аишьцәа Џьалагәуа рани раҳәшьцәеи руацәеи. Очень сложно говорить сегодня, потому что на этом турнире не участвуют ни их дети, ни их внуки, никого. Но тем не менее, пусть наше село цветёт, пусть всё будет хорошо. Дети, которые на таких соревнованиях растут, кто сегодня приняли участие, они должны понимать, помнить. Я не думаю, что есть семья, кто не потерял кого-то. Иалкаан рыхьӡ ҳәан иреиӷьыз ахәмарҩцәа: Спартак акоманда ахаҭарнак Леуан Ганба, Аҟәа анапылампыласҩы Дамеи Ҳагба, Александр Михайлов, Динамо ахаҭарнак, Очамчыратәи аспортсмен Самир Веисуглы. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз зхы иақәиҭу ақәԥаҩцәа ргәалашәара иазкны жәларбжьаратәи атурнир. Уи шеиҿкааз атәы ахҳәаа ҟаиҵоит сколлега Енвер Арџьниа. Сынтәа 25 нтәаны имҩаԥысуаз урҭ аицлабрақәа ирылахәын 200-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Адыгеиа, Краснодар, Нхыҵи-Аахыҵи Уаԥстәыла, Арцах, иара убас ҳреспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Ҩымш ицоз аицлабрақәа рылҵшәақәа рыла аҿар ахь еицлабуаз акапантә категориақәа 15 рҟны командала зегьы иреиӷьхеит Аԥснытәи аспортсменцәа. Изныкымкәа арҭ аицлабрақәа рышҟа даауеит Адыгеиатәи азыҟаҵаҩ Сафер Цевгош. Я много раз приезжал, если взять в сумме, где-то восемь или 10 раз я приезжал на этот турнир, именно памяти ребят, борцов. Много ребят сильных здесь участвует всегда. И хочу поздравить весь народ Абхазии с 30-летием Победы, который приближается в конце месяца. Самое главное, пожелать, чтобы никаких войн больше не было, и жить в мире и согласии. Иазгәаҭатәуп арҭ аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны реиҿкаара шибзоуроу Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Иҳәатәуп хаҭала иара иааӡамҭацәа 20-ҩык иаҳхысыз аибашьраан рыԥсадгьыл ахы шақәырҵаз. Насгьы абри атурнир иабзоураны жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахь ицәырҵит адунеи аҟны еицырдыруа аспортсменцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп изныкымкәа адунеи ачемпионхахьоу Денис Царгәышгьы. Азыҟаҵаҩ дақәгәыӷуеит ԥхьаҟагьы иахьа иқәгылоу аҿар ақәҿиара бзиақәа аадырԥшып ҳәа. Ари атурнир зызку убри ауп, ҳаҷкәынцәа, абри Аԥсны аибашьра аныҟала зхы ақәызҵаз, наҟ-антә ҳашьцәа иааз убарҭгьы зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа рацәоуп. Убра иалкааны исҳәар сҭахуп Гена Карданов, Кабардино-Балкариан. Уи аибашьра ҟалаанӡагьы ара даалон, даадыруан, рыцҳа, иара аԥсҭазаара ихы ақәиҵеит. Ҳаҷкәынцәа имҩаԥыргаз абри рыԥсадгьыл азыҳәан имҩаԥыргаз убарҭ рызегьы хашҭра ақәымкәа Анцәа иҟаиҵаат. Иҟалозар, адуӡӡа иҳамаз ҳпрезидент Владислав Григори-иԥа, ԥсаҭа бзиа, иҩызцәа убарҭ ацхыраара ҟазҵаз, ҳашьцәа наҟынтә Северный Кавказынтә иаақәаз убарҭгьы убра исҳәоит сара, рыԥсы ҭынчхааит, уаҳа еибашьра ҟамлааит, Аԥсны ԥшӡаха Анцәа иҟаҵа, ҳажәлар аӡәыкны Анцәа иҟаиҵааит. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан акубокқәеи адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дреиуоуп Леон иорден занашьоу Рафаель Амԥар. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Рафаель Амԥар аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы напхгара азиуан. Иара убасгьы ашьапылампыл афедерациа еиҳабыс дыҟан. Иахьа уажәраанӡагьы иара Аԥсны аспорт аҿиара инапы алакуп. Шәахәаԥш аибашьра аветеран ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәара. Рафаэль Шлатарович, где и при каких обстоятельствах вы услышали о начале войны в Абхазии? Услышал в первый же день, то бишь 14 августа 92-го года. Я работал тренером, футбольным тренером в университетской команде. Называлась команда «Амцабз АБЗАГУ». Ну и мы с начальником команды, в общем-то, ехали готовиться к матчу футбольному чемпионата Абхазии. Наша команда должна была сыграть с командой из Акума. Да, и подъезжали уже к университету, когда увидели, что очень много машин с включенными фарами, что-то кричат, орут, сигналят, как бы навстречу едут. Да. Мы сперва, в общем-то, не поняли, в чем дело, но решили, что что-то случилось нехорошее, и как бы дальше в центральную часть города поехать. Когда приехали уже в центральную часть города, нам уже стали говорить: «Ребята, война началась, война началась, танки стоят уже на турбазе» и все остальное. Я точно сейчас не могу вспомнить, сколько это было время, но где-то около 11 часов стрельба уже шла на Красном мосту, по большому счету. Но в связи с тем, что ни у него, ни у меня не было, понятное дело, оружия, постояли просто вот на набережной, где вот сейчас дворец спорта имени Багапша. Да, вот в этом районе стояли, видели, как наши ребята, которые служили в восьмом полку, да, что они уже ведут бои определенные, ну, стрельба и все остальное. Но видно было, что наших очень мало, и, честно говоря, еще меньше было с оружием. Хотя были сомнения, что это на самом деле война, думали, какая-то определенная стычка, но когда мы поняли, что все же там техника за мостом довольно приличная, а с этой техникой однозначный контингент, как говорится, да, вооруженных сил противника тоже был большой. Это потом мы уже начали узнавать приблизительно, сколько было машин, сколько там боевых машин пехоты, сколько танков, ну и другой военной техники. Но мы поняли, что это, честно говоря, не на один день. Уже 15 августа вы начали собираться, чтобы противостоять врагу. Началась ваша боевая экипировка. Расскажите нам о ней. Ну и, естественно, мы все старались узнать, где же можно взять оружие для того, чтобы противостоять врагу, скажем так. Ну, разговоры разные шли. Кто-то говорит, что есть оружие в Новом районе. Ну, сейчас уже это не общежитие, но было общежитие когда-то. И кое-кто стал говорить, что надо ехать туда, к этому общежитию, и, скорее всего, вам там дадут оружие. Ну, прежде всего, конечно, это автоматы были, да. Но большая часть нас, да, поверили, что на самом деле оружие могут дать. И мы вот с этим Раулем Манджгаладзе поехали туда, снова на Новый район, к этому зданию. Там тоже уже к тому времени, как говорится, большое количество людей стояло. Ну, прежде всего, конечно, это мужчины, юноши, молодые, чуть постарше. Были и женщины, что неудивительно. Но мы там простояли какое-то время, но так никто, по большому счету, нам оружия никакого не дал. Ну так, по-моему, ночь и прошла, с 14 на 15. То бишь мы там стояли, наши ребята, кто мог, как говорится, отстаивать вот эту позицию на Красном мосту, он отстаивал. В общем, на следующий день, если быть покороче, нам сказали, что за Гудаутой есть воинская часть. Может быть, это секретное, но я думаю, что уже никаких секретов нет. И нам сказали, что будут подогнаны автобусы на площади. Да, кто помещается, но кто без машин, можно садиться в эти автобусы и ехать, как говорится, в Гудауту. Не могу точно сказать, но около пяти-шести автобусов мы двинулись в Гудауту. Многие ребята, да, наши, я имею в виду, прежде всего, сумели оттуда взять, ну, боеприпасы, автоматы, какую-то часть пистолетов, противотанковые мины, по-моему, были, гранаты. Ну, то бишь, более-менее мы там смогли экипироваться. Но когда мы уже взяли в свои руки автоматы, мы уже подумали, что что-то мы можем сделать. И, в принципе, в тот же день вернулись на Красный мост. К тому времени, по-моему, уже наши ребята сумели взять танк противника. Это было большое воодушевление, скажем так, у нашей стороны, потому что танк, ребята уже там, ну, я их знаю, и Бесик Джеля, и Вианор, там, Валера Мходжи, по-моему, они, в принципе, уже танк почти привели, как говорится, в рабочее состояние. Ну, и вот тогда уже, можно сказать, началось, ну, как бы, непосредственное участие в войне, вот в этих стычках. К какому подразделению вы относились? Взвод удалось создать в ночь с 15 на 16 на территории так называемого полка внутренних войск. Да, нас туда сгруппировали, определённое количество людей. Ну, командиры, скажем, на тот момент, которые были, это и Гиви Камугович, да, Агрба, и Вахтанг Цугба. Нас построили и сказали, что нужно создавать подразделения. В принципе, конечно, многие понимали, что подразделения обязательно нужны, нужны командиры, нужно знать, сколько подразделений, какое количество в этих подразделениях, всё остальное. Ну и вот нам удалось создать взвод небольшой автоматчиков. Ну а 16-го утром нас послали. Задача была поставлена охранять нашу телевышку. Но до охраны дело, как говорится, не дошло. Там уже был противник, и нам пришлось там вступить в бой. Какие самые страшные моменты были для вас в этой войне? Самое страшное, это были первые убитые на повороте, скажем, вот где сейчас Сухум-маркет. Там тоже вертолёт завис, вражеский обстрелял. Ну, в общем, была небольшая паника у нас. Но более-менее мы уже как-то были вооружены. Ну, были раненые, погибшие, в общем-то, был. Да, ну, это первое, как бы, да. Ну, второе наиболее, как бы, страшное, это когда город оставили. Немножко было, конечно, страшновато. То есть мы не ожидали, что мы с города уйдём. Во всяком случае, настроены не были. Но поступил приказ, да, что нужно отойти, что идут переговоры, что противник тоже отойдёт в другую часть, как говорится, за город с восточной стороны. Мы отходим с другой стороны, то бишь на запад, то бишь мы перешли вот эту Гумисту. И вот тогда было как бы недопонимание, что дальше делать. Ну, был такой, да, страшный момент. Семьи остались, ну, в городе. Мы-то уже знали, что, в принципе, осталось там, я не знаю, там несколько часов до этой победы. Может быть, максимум сутки. Но это когда мы уже соединились с Восточным фронтом. Ну, а потом, через какое-то время, Там уже были, конечно, небольшие стычки, небольшие бои, и в Очамчирах было, безусловно. Ну, а потом уже, в принципе, можно сказать, что мы маршем прошли до границы. Ну, почти уже особого сопротивления в Гальском районе не было, ну, за редким исключением. Да, конечно, мы ожидали, что, может быть, с какой-то точки там нас будут обстреливать и всё остальное. Понимали, что война, в принципе-то, она ещё продолжается. Но, тем не менее, уже было воодушевление настолько, что мы знали, что ничто нас уже там не остановит. Когда прибыли на границу, скажем, на реку Ингур, тогда мы почувствовали, что это уже победа. После окончания войны для возрождения спорта какие вы сделали первые шаги? Мысль пришла, что надо возрождать, ну, скажем так, возрождать, находить тех спортсменов, которые есть, тех тренеров, которые как бы остались. В принципе, слава богу, Госкомитет по спорту во время войны тоже работал. Как бы это ни было удивительно, но в Гудаутах они работали, да. Но это дало возможность более, как бы, скажем, мягко перейти уже к мирной жизни в области физкультуры и спорта. Ну и мы со своим другом Шамилем решили, ну, создать футбольную команду. Ну, это вот был 94-й год. Ну и с тех пор, как говорится, ну, можно сказать, по сей день я пока ещё в спорте. Я от всей души поздравляю весь народ Абхазии. Прежде всего, конечно, тех, кто остался в живых, из тех, кто прошёл войну. Ну, сражались за то, чтобы отстоять свою землю, свою родину, свой народ. И заставила меня прослезиться. Абарҭ ажәабжьқәа роуп иахьазы ишәзалаҳкааз. Ҳаибабоит лассы, абзиараз.